Tu marches, comme tous les autres, à l'ombre pesante du destin. Mais as-tu seulement un instant osé te demander si c'est toi qui portes le fardeau ou si c'est le fardeau qui te porte, toi? Une vérité brûle les os de l'existence, une vérité rarement murmurée. Il ne suffit pas d'endurer ce qui fut écrit, il faut l'aimer. L'aimer les yeux grands ouverts, les mâchoires serrées, les mains souillées de terre et l'âme en feu. L'amour du destin, astérisque amor fati astérisque, n'est pas simple acceptation, ni sagesse déguisée en résignation. C'est un acte de guerre contre le gémissement, un coup porté au cœur de l'illusion du contrôle. Tu désires changer le monde, mais peut-être le monde n'a-t-il pas besoin d'être changé. Peut-être est-ce toi qu'il faut apprendre à plier sans rompre, à boire le poison et le transformer en vin. Que dire de celui qui clame la liberté tout en traînant des chaînes invisibles? À chaque instant, tu choisis ce que tu appelles ta volonté propre, mais combien de ces choix ne sont-ils que les reflets troubles de peurs anciennes, de traditions écrasantes, de paroles murmurées il y a si longtemps qu'elles ressemblent désormais à ta propre voix? Astérisque amor fati astérisque. C'est le nom donné à ce qui n'est quand tous les masques tombent, quand tu reconnais que même ta chute fait partie du chemin. Il n'y a point de rédemption hors de ce qui fut, point de salut au-delà de ce qui est. La vie ne t'a pas demandé si tu voulais souffrir avant de vivre, elle t'a jeté dans le tourbillon et attend que tu apprennes à danser sous les éclairs. Il est des hommes qui fuient eux-mêmes comme on fuit un ennemi mortel, et des femmes qui repoussent leur propre histoire comme une maladie incurable. Mais celui qui dit oui au destin n'est pas l'esclave du hasard, il en est l'artisan, le sculpteur de la douleur, le poète de l'inéluctable. Aimer ce qui fut et ce qui est signifie rejeter la tentation éternelle du « et si ?» Cette vipère qui s'enroule autour de l'esprit pour murmurer des promesses vides de monde meilleur, de vie différente, de destin plus clément. Mais qui es-tu donc pour juger le poids de ta croix? Qui es-tu donc pour décider ce qui aurait mérité d'être? Aimer le destin est le dernier geste de l'homme devenu maître de lui-même, celui qui ne pointe plus le doigt vers le passé ni ne supplie pour un futur différent. Il habite le présent avec la plénitude de celui qui a compris. Tout cela, cette vie entière, depuis le rire jusqu'aux larmes, depuis la victoire jusqu'à l'échec, depuis le soleil jusqu'à l'ombre, était nécessaire. Et si c'était nécessaire, alors c'était aussi bon. Même la douleur la plus vive, même la perte la plus insoutenable, même la trahison la plus cruelle, tout cela faisait partie du tissage dont tu fus fait. Tu peux continuer de fuir, bien sûr. Ou alors, tu peux fixer le visage du destin droit dans les yeux et sourire, non par naïveté, mais par connaissance. Ce film n'est pas une invitation. C'est un défi, un miroir qui ne reflète pas les formes, mais les vérités. Si tu es faible, fuis. Si tu es fort, regarde, car ce que tu vas voir ici ne te laissera plus jamais en paix. Tu as été forgé par des cicatrices avant même d'apprendre à respirer. La première fois que tu as pleuré, quelqu'un connaissait déjà le nom de ta douleur. Et chaque pas depuis lors a été guidé par quelque chose de plus grand que toi, un fil invisible te tirant vers ce que tu n'avais pas choisi, mais qui t'appartenait pourtant. Le destin n'est pas une route tracée au cordeau, parsemée de panneaux et de repères clairs. Non, il est une tempête qui naît en toi et se manifeste dans le monde sous forme de pluie brûlante, de foudre sans éclair, de nuit sans fin. Il ne te demande pas ton avis, il ne te tend pas la main, il ne te console jamais. Il t'emporte avec la froide indifférence d'un Dieu qui rit du chaos qu'il engendre. Et pourtant, tu continues de croire que peut lutter. Tu t'accordes l'illusion du choix, comme si chaque décision était vraiment tienne, comme si tes désirs étaient libres de toute empreinte ancienne, de tout poids mort enterré dans les profondeurs de ton être. Mais dis-moi, quand fut la dernière fois où tu fis quelque chose sans y avoir été préparé par une douleur passée, une blessure cachée, une promesse silencieuse faite à toi-même dans l'obscurité? L'amour du destin, astérisque amor fati astérisque, n'est pas un simple état d'esprit ou une philosophie élégante pour esprit raffiné. C'est une guerre intérieure, une révolte inversée. Celle qui consiste à dire oui là où tous surnom, à sourire là où les autres sanglotent, à marcher droit vers ce que tous fuient en rampant. Regarde-toi maintenant. Regarde les mares invisibles sur ta peau, les fissures que personne ne voit, les combats que tu mènes sans même savoir pourquoi. N'y a-t-il pas, au fond de toi, une part qui sait, une part qui comprend que tout cela a cette vie?
Ces chutes, ces nuits blanches et ces larmes avalées n'étaient pas seulement inévitables, mais nécessaires. Ce que Nietzsche murmure à ceux qui osent écouter, c'est que rien n'est perdu, que rien n'est vain, que rien n'est trop lourd si tu apprends à porter ton fardeau comme un roi porte sa couronne, non pas avec orgueil, mais avec dignité, pas avec arrogance, mais avec fierté. Fièvre, fatigue, solitude, trahison, tout cela t'a façonné. Et si tu refuses de voir cela comme une bénédiction déguisée, alors tu resteras prisonnier de ta propre histoire, incapable de danser sur les ruines de ce que fut. Mais comment aimer ce qui fait mal? Comment s'incliner devant ce qui t'a brisé? Voilà la question qui ronge les âmes faibles, celles qui confondent amour avec approbation, acceptation avec résignation. Non, elle astérisque amor fati astérisque n'est pas cela. C'est bien plus subtil, bien plus cruel aussi. C'est reconnaître que même ce qui t'a meurtri t'a rendu plus fort, que même ce qui t'a trompé t'a rendu plus sage, que même ce qui t'a abandonné t'a donné le goût de l'indépendance. C'est regarder en face le visage de la souffrance et y trouver une beauté insoutenable, une vérité indicible. Ce n'est pas pardonner, c'est dépasser. Ce n'est pas oublier, c'est transformer. Et ce n'est pas adorer aveuglément, c'est voir avec des yeux nouveaux, oser dire oui là où le reste du monde dit non, et continuer de vivre quand tout semble vouloir t'écraser. Penses-tu mériter cette force? Crois-tu avoir le droit de sourire après tant de coups reçus? Ces questions tourbillonnent en toi, toujours comme des vautours autour d'une carcasse. Elles te maintiennent prostré, tremblant, incapable de lever les yeux vers l'horizon. Mais imagine un instant que tu cesses de demander permission. Imagine que tu arrêtes de quêter le bonheur comme une récompense, la paix comme un dû, la liberté comme une grâce divine. Et si, au contraire, tu décidais de marcher, simplement en sachant que chaque pas est une victoire, que chaque respiration est une preuve que tu n'as pas encore succombé, que chaque battement de cœur est une réponse à ceux qui t'ont cru fini, perdu, mort, l'amour du destin n'est pas une doctrine. C'est une pratique, un combat quotidien contre l'envie de fuir, de regretter, de maudire. Il exige que tu regardes en arrière non avec amertume, mais avec gratitude. Il te demande de reconnaître que chaque chute fut une leçon, chaque erreur un passage obligé, chaque échec une porte dérobée vers quelque chose de plus grand. Ce n'est pas facile ni confortable. Personne ne t'a préparé à cela. Personne ne t'a dit que la vraie force n'est pas dans la lutte contre le destin, mais dans la danse avec lui, dans cette fusion de ce que tu es et ce que tu fus, entre ce que tu veux devenir et ce que tu as dû traverser pour y parvenir. Et pourtant, tu hésites, tu recules, tu cherches des justifications, des raisons, des excuses. Tu invoques la chance, le hasard, les circonstances. Tu pries pour un destin différent, un passé moins cruel, une vie plus douce. Mais la vie n'est pas douce. Elle est ce qu'elle est. Et celui qui veut vivre pleinement doit apprendre à aimer cela, à aimer la dureté, l'incertitude, l'imperfection. Car c'est précisément là que se trouve la vérité. Pas dans les illusions du contrôle, ni dans les rêves de monde parfait. Mais ici, maintenant, dans ce moment brutal et magnifique où tu comprends que tu n'es pas né pour être heureux, mais pour être entier, pour être vrai, pour être libre, non pas d'éviter la douleur, mais de danser avec elle. C'est cela, astérisque amor fati astérisque. C'est cela, l'ultime révolte. Non pas contre les hommes, ni contre Dieu, ni contre le monde, mais contre soi-même. Contre la part de toi qui refuse de voir, qui se plaint sans agir, qui rêve sans vivre. C'est apprendre à aimer ce que tu ne peux changer, non par impuissance, mais par volonté, par choix conscient, par affirmation radicale de ta propre existence. C'est dire oui à la vie dans toute sa crudité, dans toute sa noirceur, dans toute sa splendeur. Et si tu réussis cela, si tu parviens à prononcer ce oui avec toute ton âme, avec toute ta chair, avec tout ton être, alors tu seras enfin ce que Nietzsche appelait le surhomme. Celui qui ne se contente pas de vivre, mais qui vit intensément, passionnément, absolument. Car le destin n'est pas ton ennemi. Il est ton miroir, ton forgeur, ton initiateur. Et seul celui qui apprend à l'aimer peut espérer un jour le transcender. Et maintenant, regarde-toi dans le miroir brisé de ton histoire. Vois-tu seulement ce que les autres ne voient pas? Ce que toi-même refuses parfois de voir? Un être forgé par la tempête, marqué par le feu, sculpté par les coups du sort et pourtant debout. Pas par chance,
Pas par grâce, mais parce que quelque chose en toi a toujours su. Il n'y a pas d'autre chemin que celui qui passe par l'acceptation radicale de ce qui fut. L'amour du destin n'est pas une destination, ni même une récompense. C'est un état d'être, une posture intérieure face à l'éternel retour des choses. Et peut-être, juste peut-être, as-tu déjà commencé à le vivre sans même t'en rendre compte. Car c'est là, dans cette étrange alchimie entre douleur et volonté, que se trouve la vraie liberté. Non pas celle qu'on reçoit, mais celle qu'on conquiert pas à pas, souffle après souffle, cicatrice après cicatrice. Tu n'es pas né pour fuir. Tu n'es pas fait pour regretter. Tu es né pour dire oui, même quand le sol tremble sous tes pieds, même quand les ombres te rattrapent, même quand ton cœur hurle de solitude. Dire oui à tout cela, c'est accepter d'être entier. C'est choisir de devenir non pas ce que le monde attend de toi, mais ce que tu es profondément, au-delà des masques, au-delà des peurs, au-delà même de la pitié que tu portes pour toi-même. Alors, si tu oses, tends la main vers ce que tu n'as jamais voulu voir. Marche vers ce que tu fuyais. Apprends à aimer ce que tu pensais maudire. Car chaque instant que tu vis est déjà écrit, même s'il semble libre. Et si tout est déjà écrit, alors seul celui qui aime vraiment ce qui advient peut espérer vivre en paix avec lui-même. Non pas une paix molle, faite de renoncement, mais une paix de fer, forgée dans la douleur et le feu de l'existence. Peut-être que personne ne t'a jamais dit cela, mais écoute bien. Tu n'as pas besoin d'un autre destin. Tu as besoin d'un autre regard. D'un regard qui ne juge plus, qui ne supplie plus, qui ne fuit plus. Un regard qui ose voir le chaos comme une opportunité, la chute comme une danse, la douleur comme une lumière. Et si, à cet instant précis, quelque chose en toi bougea, murmura, frissonna, alors tu as compris, sans avoir besoin de mots, sans avoir besoin de preuves, juste une intuition, une vérité ancienne enfouie sous des couches de doute et de silence. Une vérité qui dit, Astéris, tu peux transformer ton destin en article, ta souffrance en force, ton passé en promesse. Astérisque et cette promesse, elle ne vient pas de moi. Elle vient de toi, de ce que tu as traversé, de ce que tu continues de porter. Et si tu laisses cette idée prendre racine en toi, alors tu seras différent demain, même si rien autour de toi ne change. Surtout si rien autour de toi ne change. C'est pourquoi je te demande maintenant, simplement, de faire un geste, pas par habitude, pas par réflexe, mais comme un acte de foi en ce que tu viens de ressentir. Clique sur le bouton, laisse ta trace, partage cette vérité avec ceux qui peut-être la cherchent sans savoir où la trouver. Et abonne-toi, non pas à une chaîne, mais à une possibilité, celle de continuer à explorer ce que signifie vraiment vivre, entièrement, profondément, véritablement. Car si tu as aimé ce que tu as vu, c'est peut-être parce que tu es prêt, prêt à ne plus fuir, prêt à ne plus mentir, prêt à ne plus trahir ce que tu es. Et si tu es prêt, alors le reste suivra, naturellement, inévitablement, éternellement.